Nyob zoo tus phooj ywg uas hnub no koj rov qab los ntsib kuv nyob rau hauv kuv tshooj YouTube ntawm no. Es zoo siab hnub no koj rov qab los nrog peb sib cog kawm English ua ke mus. Ces hnub no qhov uas peb yuav los kawm ntawm, sib cog paub tom ntej no mus, hnub ib kuv twb qhia ib qho dhau mus lawm hais tias verb thiab noun thiab adjective ntawd sib txawv li cas. Ces hnub no kuv los ua ib co example txog kev siv ntawm peb tug no rau peb. Ok, yog li ntawd pib tau tam sim no mus. Ces ua ntej tshaj plaws ntawm no kuv muab sau tau ib co nyob rau hauv qab hauv no es kuv coj los nyeem rau peb mloog thiab ua example rau peb siv. Ces qhov thib ib ntawm no, cov thib ib ntawm no nws yog nim no verb. Kuv sau tau peb qho xws li use ntawm no ib yam li yog yus siv no na. Qhov ntawm no yog verb. Ho qhov thib ob ntawm no yog cook, cook no yog ib yam li ua zaub mov noj ib yam li nws yog cook. Ho qhov thib peb ntawm no yog clean, clean ntawm no yog ib yam li a na mais, ib yam li cheb vaj cheb tsev kom qhuav xab ab li ntawd. Ho qhov thib plaub ntawm no yog help, help no yog pab, pab ib yam li uas koj pab lwm leej lwm tus li ntawd. Ho qhov txuas ntxiv ntawm no ces yog qhov fix, fix ntawm no yog ib yam li kho tsheb tej ntawd. Ces qhov uas kuv sau kawg nkaus ntawm no yog cry, cry ntawm no yog quaj. Ok, ces thib no peb los ua example, cov ntawm no yog verb tag nrho xwb. Nej mloog kuv hais dhau saud los ces yeej yog tib co uas yam yus mus ua yam kuv hais na, yus kab thaj mus ua daim video ua ntej ntawd kuv twb qhia lawm os, yog leej twg tsis tau pom ces mus saib daim ua ntej ntawd. Es yog verb yus kab thaj yus tus kheej mus ua lawm ces nws yog verb, cov kuv hais tag nrho los saum no yeej yog tib co yus kab thaj ua thiaj yog tias verb tau. Ces thib no use yog peb paub tib lo qhov xav hais tias use ntawm no xwb es peb yuav siv li cas no na, yog peb yuav siv li cas es los hais tias use ntawm no nws thiaj li yuav tsum tau ua ib kab peb nyuj rau peb coj mus siv kom tau hais kom tau ua lo lus tawm. Ok, ces los saib ntawm no, muab piv txwv tias qhov computer, computer ntawm no yog ib lub computer, nws yog ib qho noun, nws yog ib qho khoom lawm ces nws yog noun. Tiam sis mas koj yuav siv li cas, muab qhov no coj los ua li cas thiaj li tau ib lo lus, muab piv txwv tias I use my computer, kuv siv kuv lub computer. Li no xwb, nws yeej yooj yim li no xwb. Ho yog es tus verb mas muaj qee zaum peb hloov muaj ua muab ing, ing, nws yog qhov pab cub npas ntawd ib yam li tab tom sam sim ua ntawd na, tab tom ib yam li kam las kab thaj ntawd nws tab tom ua ntawd, ces nws muaj ing. Tiam sis ua ntej koj yuav muaj qhov ib yam use no, ces koj yuav muab qhov use no rau ing tom qab ntawm no, no ces koj yuav tsum muaj am is are los khwb ntawm hauv ntej tod. Yog hais tias I, yog hais tias nws yog I lawm ces nws yuav tsum mus nrog am xwb, ces nws thiaj li I am using my computer, kuv tab tom siv kuv lub computer. Kuv tab tom no na, nws txhais tau tias ib yam li koj tab tom siv nyob rau thaum ntawd, ces nws thiaj li hais tau hais tias I'm using my computer. Ok, ces thib no tus muab piv txwv tias yog hais tias, los hais tias cook, ok, koj muab hais rau ib tug poj niam tias she cooks rice. Ua cas ho tsis hais tias she cook rice li no? Vim rau qhov hais tias nws yog he, she, it no, tus verb ntawm no koj yuav tsum muab s poob tom qab, ces thiaj li hais tau tias she cooks rice, tus poj niam ntawd ua mov noj. Tiam sis yog tus poj niam ntawd tab tom ua mov noj ne, she yuav tsum mus nrog is xwb, ces thiaj li she is cook, yuav tsum muab ing rau, she is cooking rice, tus poj niam ntawd tab tom ua mov noj. Ok, yog li no, txhua txhua zaus yog koj muaj am is are ntawm qhov no they, ces tsis yuav they are, you are no yom, ho yog he, she ces nws yuav tsum mus nrog tus is no, tab sis yog I no ces yuav tsum mus nrog am xwb. Ces yog tias thaum uas cov no es nws muaj nyob ntawm no lawm es qhov tus ntawm qab ntawm no yog verb na, ces koj yuav tsum muab rau ing no rau txhua txhua zaus ntawm tus verb ntawd, ces nws txhais tau tias tab tom ua. Ntawm no yog ing, kev siv verb. Muab piv txwv ib qho ntxiv hais tias fix, ok, fix ntawm no yog kho. They fix my motorbike, lawv kho kuv lub tsheb cav. Lawv kho kuv lub tsheb cav. They fix my motorbike. Nws yog ob leeg nce mus lawm es koj hais rau ib tug neeg hais tias lawv kho kuv lub tsheb cav. Ok, ces cov ntawm no yog cov example txog ntawm qhov peb siv cov verb ntawd. Ces yog li ntawd thib no peb los paub txog ob peb qho ntawm qhov siv tus noun ntawd. Muab piv txwv tias phau ntawv, book, this is a book. Ua cas twb this is los ua cas ho book ho tsis booking, twb muaj twb hais tias am is are yuav tsum yog muaj ing tom qab. Cas qhov book tod ho tsis rau ing? Tsis rau ing vim hais tias book ntawd nws yog noun, nws ib yam khoom xwb. This is a book, no yog phau ntawv. Nws yooj yim li no xwb, nws hais li no. Ok. Thib no ib qho ntxiv thiab, those are peppers. Peppers no yog nplooj ntawv, ib yam li ciab. Those are peppers. Ua cas ho those are peppers? Peppers tiag tiag yog ib daim xwb mas nws tias pepper, tiam sis yog ntau ntau daim ces nws ob daim nce mus nws yog cov no laim lawm ces yuav tsum yog peppers. Yooj yim no xwb, kev siv noun, nws am, is, are ntag tiam sis mas nws tsis muaj cov ing nyob rau tom qab tod. Thiab cov noun ntawm no mas peb nws tsis muaj qhov yuav hloov hais tias hloov ua อนาคต อดีต tej ntawd nws tsis muaj cov zoo li no, tsuas yog tias tus verb ntawd nws thiaj li hloov rau peb xwb thaum peb hais ntawd. Ok, ces thib no peb los paub ob peb qho txog ntawm qhov adjective. Kev siv adjective, zoo nraug kuj yog adjective, zoo nkauj kuj yog adjective, qab zib kuj yog adjective, qaub kuj yog adjective. Uas ntau ntau yam ntxiv thiab, siab qig taub, rog yuag tej no yog adjective tag nrho. Muab piv txwv ib qho los hais tias muaj thiab pluag los yeej yog adjective tag nrho. Muab piv txwv kuv sau ib qho tias pluag ntawm no, poor, poor ntawm no yog pluag. Nws muaj ib lo ntxiv thiab hais tias poverty yog pluag ib yam nkaus. Tiam sis kuv muab lo poor ntawm no coj los ua tus yaj rau peb hais tias kuv yog ib tug tib neeg pluag. I am a poor person. Ces thib no cov peb cov nyuam qhuav kawm, cov peb twb paub los peb yeej nkag siab zoo lawm, peb nws twb yog similar, nws twb environment ntawm peb ces peb cia li hais npliag mus lawm xwb. Tiam sis cov kawm tshiab ces lawv twb ngoo tias ua cas twb muaj I am no, pas tas twb tias muaj I am mas yuav tsum muaj ing tom qab, cas thib no twb muaj I am no es ho poor tom no ho tsis muaj ing li? Vim rau qhov tias tus poor ntawm no yog adjective. Adjective ces peb yuav tsis siv nws los mus ua ing. Tiam sis yog hais tias อดีต ib yam li hais tias 10 xyoo dhau los kuv yog ib tug neeg pluag no, tiam sis tam sim no koj tsis pluag lawm no, nws piv txwv na yom, tiam sis kuv mas tsam no kuv tseem pluag. Ok, yog li ntawd, muab piv txwv tias 10 xyoo dhau los kuv yog ib tug neeg pluag. 10 years ago, I was a poor person. Ho yog tam sim no ib yam koj cia li tias kuv yog ib tug tib neeg pluag. I am a poor person. Ua cas I am thiab I was no sib txawv? Qhov was qhov koj yuav paub tau tias อดีต yav tag los thiab tam sim no ntawd nws yog los ntawm qhov was thiab am ntawm no. Tias yav tag los lawm es koj muaj lub neej li ntawd tiam sis tsam no koj twb hloov qhov ntawd lawm no ces koj thiaj li muab tias was no mus rau yog coj mus them rau tus am ntawm no, es tus am ntawm no thiaj li tsis muaj lawm, ces nws thiaj li muaj tus was ntawm no ces nws qhia tau rau tus neeg uas mloog ntawd hais tias yog yav tag los lawm xwb. 10 years ago, 10 xyoo dhau los, I was a poor person. Kuv yog tus tib neeg uas pluag. Kuv yog tus tib neeg pluag. Now I'm a rich person. Now I'm a rich person. Tam sim no kuv yog ib tug tib neeg muaj. Qhov tiag kuv tsis tau muaj, tab sis kuv yog example xwb na. Ok. Ces ib qho ntxiv thiab los tias sour. This mango is so sour. This mango is so sour. Lub txiv nkhaus taw ntawm no qaub heev li. Vim cas thiaj hais tau tias qaub heev li? Vim yog nws muaj lo hais tias so, qhov so ntawd nws yog ib yam ntawm peb lo lus Hmoob hais tias tshaj no, ib yam li tias heev heev los yog tshaj. Ok. Ces cov uas peb pheej hloov hloov es peb tsis tshua nkag siab ntawd no ces cov uas nws pheej hloov hloov uas peb muaj mob hlwb ntawd ces nws tsuas yog cov verb xwb, ho cov noun thiab cov adjective ntawm no nws tsis nyuaj rau peb. Yog li ntawd ces hnub no peb twb los sib ua ob peb qho example rau ntawm no lawm. Es yog leej twg xav lwm yam ntxiv ces comment rau hauv qab es yog kuv mam li los teb nej los yog kuv mam ua video qhia rau hauv. Ces daim video tom ntej no peb yuav sib cog kawm ntawm cov verb mus, peb yuav sib cog saib ntawm cov verb no mus txog kev hloov ntawm nws hais tias yav tas thiab tom ntej thiab tam sim no los yog tias tej thaum nws sib hloov mus li cas es nws siv rau xab tha nab kam zoo li cas ntawd. Ces mam li los sib caum saib rau cov clip video tom ntej. Es ua tsaug ntau ntau koj lub sij hawm los kawm qhov uas English uas verb, noun thiab adjective hnub no. Es mam sib ntsib koj nyob rau lwm daim video tom ntej. Sawv daws nyob zoo.